Allar ershadot loi kiyóttu uçí zagói? Koborottún uçí zagói. Maiyafua uggúa uiththé bóla bái. Maiyafua íba uiththé dé, hanottún, nakottún, Oinozil Hanailar hoódde. Duniyattún ki gorí giyé dé? Nomato. Dhangi gorí giyé dé. Ó kobor wali maiyafua taratari koborottún uçí zagói, Allar ejazot loiyóre. En hoiyé mottor ítar bou íba bóla bái koborottún uçí giyé goi. Subhanallah, bóla bái. Dóijja asé. Dehó. Ó mare sar dodor gua. Óde fai, fai ar na, fai. Zagói nizamot songsar gorgói. Musolman jamaat ol, ita átot dóri dóri gorom maze giyé, kúci ekka ekka laibo naki beci laibo mon sai? Ken kúci laibo? Ar hal dua giyé, Allah tui abar loi zai, abar loi zai, koibar sáte sáte Allah aste gorí or morikkán fargana diyo nai abar. Subhanallah, kotá bol. Ki goijjé de? Bewafai goijjé de. Górwali zibon, añárar bácat hoilé górwali zibon. Miya bibir mozkáne ekkán songsari zibon ziyán sole. Maze moidde, maze moidde holhoziya one naki no? No matilo ká? Onora gún bekkún Abdul Kader Jilani hálate buinen falla? No de. One? Matara one? Ha, ha. Óde hoiddi. Kiyá? Hoijja kiyá? Hóde hoijja de maiyafuain un théra de. Maiyafuain ki de? Kiyá hóde théra ká? Thérattún banaiyé de. Kiyóttún banaiyé? Nobiye formadde, "Khuliqat min dil'ihil a'waj." Allar nobiye formadde maiyafua íbare, yáni Hawa aláihas salatu wassalamore foida gorá giyé de Adom aláihis salatu wassalamor behañc áittennattún bóle. Kiyóttún? Behañc áittennattún foida gorá giyé de. Ei hísafe maiyafuain un behañc behañc solibó. No buzó? Etolla behañc solibó de yián Allah zane né naki no zane? Dhoóñr gorí kiyá no matilo? Allah zane de yián honó sonde asé né? Allah alimul gaib. Ki óibo de, ki ói giyói de, bekkín zane de íba hon? Beri Allah. E Allaye zane holhozi óibo, ínor sabodan, ínor faisala ówa foribó né naki no foribó? Hozi óibo de yián Allah zane. Etolla faisala Kuranor maze dahái diye Allah. No buzí? Kuranor maze Allah dahái diye. Etolla Allah pak Porwardegar alome formadde, "Wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna." Musolmanor jamaat ol, maiyafuaindor bútottún honó maiyafuainde zodi tuáñlloi holhoziya goríbo de yiánor dhor táke óile, tuáñra zodi maiyafuainde hoijja dibo de, holhoziya goríbo de yiánor dhor de óile, wallati, ó somosto maiyafuain ókkol, takhafuna nushuzahunna, tuáñra dhorodde maiyafuain ínor holhoziyare dhorodde manúic ókkolore hoódde. Ze somosto zamai ókkole maiyafuaindor lanotore dhorai, ze somosto maiyafuain ókkolor onor holhoziyare zamaiye dhorai, Allah formadde, tuáñlla añí húgga tabletor bebosta gorílam. Maiyafua zamela goríle Allah húgga tablet bebosta gorí di. Allah hoódde, añí ítarare behattún banai, beha beha solibo bái. Behattún banai de, beha beha solibo. Behattún banai de yián Allar nobiye formadde, "Khuliqat min dil'ihil a'waj." Allar nobiye formadde, behañc áittenna morotfuar Adom aláihis salatu wassalamor behañc áittennattún foida gorílo, foida zettót behattún gorílo, Allar nobiye formadde beha solibo. Allaye hoódde maiyafuain beha solibo, beha soledde yíanor zodi dhor óiye de óile, honó maiyafuaye tuáñre zodi zalaibo de yíanor dhor óiye de óile, otóba zaladde yíanor dhor óiye de óile, Allah formadde, añí tablet dahái didde, añí onor suzuk dahái didde, niyom niti torika ziyán dahái dir yían mozin soilló de óile, Allah formadde hámaha hámaha sabedan ói zaibo. Sabedan no de óile, faisala no de óile, tuáñra faisala goriba. Faisala hámaha óibo. Maiyafuain de zamair naformani gore né? No mato. Naformani gore né? Dhoóñr gorí hoó na, gorom maze fúno fán. Gore né asóle? Musolmanor jamaat ól, maiyafuain hondin hondilla bewafa hoi faro ni? Maiyafuain hondin beci bewafa. Maiyafuain de zamair loi bewafai gore, maa bafor loi bewafai gore, zamair loiyóre bewafai gore de yíanor ekkán proman. Morotfuain de zamaiye maiyafuaindolla foran di félto sai, kintu maiyafuain de zamair hotá no mani, naformani gore. Zamaiye bouwore beci muhábbot gore náki bouwe zamaire beci muhábbot gore? Ekka dhoóñr gorí mato na. Dolil ki? Musolmanor jamaat ól, bouwe zamaire beci muhábbot gore náki zamaiye bouwore beci muhábbot gore? Onorattú mata foribo. Hare beci gore? Zamaiye bouwore beci muhábbot gore de yíanor proman. Musolmanor jamaat ól, ze somot maze biya goríbolla buli sar, biyar somot maze maiyafuaye zamaittú aiyé né náki zamaiye maiyafuattú aiyé de? Mato na. Manúic dut mikká no mate to. No buzé? Maiyafuaye ki zamaittú aiyé de náki zamaiye maiyafuattú aiyé de bái? Hé. Zamaiye bouttú aiyé de yían óilde proman. Maiyafuaindore morotfuainde beci muhábbot gore de yíanor. Tar mani tar baujudi eto beci muhábbot gore onor baujudi yó. Sepper wancal loi dite hoile ani de bái, fokza loi dite hoile ani de, za kuze ta ani donor baujudi yó. Bout maiyafuain asé de nizor zamair loi songsar no gorí arek górot soli za. Boufuain de dá gore náki no dá gore? Musolmanor jamaat ól, iín ehónor thaimot no. Agor agor thaimot maze yó maiyafuain de beci naformani gorito. Musolmanor jamaat ól, Hozrote Sulaiman aláihis salatu wassalamor zamanat. Sulaiman aláihis salatu wassalam nam fúinno né? Matiban hoilam. Nam fúinno né? Sulaiman aláihis salatu wassalam. Fitibir maze sairgúa badcáye, honor badcáyi goijjíl. Fura fitibir maze, fura duniyair maze hókumot goijjé de badcá howa hoilam. Eksáte, eksáte fura duniyair maze hókumot goijjé de badcá howa. Musolmanor jamaat ól, fura duniyair maze eksáte hókumot goijjé de, fura duniyair raza accíl de badcá óilde sairgúa. Ere bútottún musolmanor fokkottún duizon, kaferor fokkottún duizon. Musolmanor jamaat ól, onor kaferor fokkottún ek nomboror Buktonosor, dui nomboror maze musolmanor jamaat ól Nomrud. Uggwá óilde ki bola? Iskandar Rumiye hoó ibáre. Musolmanor jamaat ól, tar mani tóile fitibir maze kaferor fokkottún fura duniyait hókumot goijjé de, eksáte hókumot goijjé de duizon. Ek nomboror maze Buktonosor, dui nomboror maze Iskandar Rumi, duizone hókumot goilló. Onor musolmanor fokkottún duizone fura fitibir maze eksáte hókumot goijjé de. Ere bútottún ek nombor óilde Zulkarnain, dui nombor óilde Hozrote Sulaiman aláihis salatu wassalam. E sairó zonor bútottún keftin óilde Sulaiman aláihis salatu wassalam. Kiyólla hoi faro ni? Buktonosore fura duniyair maze hókumot goijjé de eksáte, thík asé. Fiyárar uore hókumot gorí no fare, Bukto Nosor hókumot goijjé thík asé, kintu gorur uore hókumot gorí no fare. Bukto Nosor hókumot goijjé thík asé, mucár uore hókumot gorí no fare. Musolmanor jamaat ól, Iskandar Rumiye mucár uore, onor jinor uore hókumot gorí no fare. Endilla onor Zulkarnaine endilla fiyárar uore hókumot gorí no fare. Cúdu matro insanor uore hókumot goijjé dé, kintu Sulaiman aláihis salatu wassalame fiyárar uore uddá hókumot goijjé. Fiyára, fiyára. Fiyárar uore hókumot goijjé dé, no mato wa. Honó raza en asé né? Añár elakar maze fiyára keén keén goródde, añáre isab diya foribó, en asé né? Kennà mato dé manúic uno? Asé né? Íte ki hoó dé yá? Trump. Donald Trump, Donald Trump. Íbaye fura duniyair maze hókumot gorér hoó dé na, powerful. Há? Kintu íbaye fiyárar uore hókumot gorí faribó na? Accá, honó zagar maze zodi ki goijjé, boiccé dé zodi fiyára uggwáye hoór maijjé, sorboccó dur goríbo diya. Ar kessú gorí faribó na? Mucáye hoóñjje kessú gorí faribó na? Hé, mucáye ke hoóñjje, e elakar zedún mucá asé, bekkúnore ziyól di felaiyum. Faribó na? Matá na faribó na? Kintu Sulaiman aláihis salatu wassalam fiyárar uore hókumot goittó bái. Musolmanor jamaat ól, Kuranor maze esposto bacáye asé. Allah pak Porwardegar alome formadde, Sulaiman aláihis salatu wassalamor zomanar maze fiyára uggwáye bóle hotát gorí ekkán belainna hotá hoi felai. Musolmanor jamaat ól, Sulaiman aláihis salatu wassalamor fúañti sob somoi bóle lockor tákito, zeén niki ehónor thaimor maze añárar Cátkinna farar Mastor Dil Muhammod ziba asé, Mastor Dil Muhammod honó mikká zadde óile fúañti lockor ókkol zane náki no za? Hoijja zane náki no za? Endilla Sulaiman aláihis salatu wassalamor fúañti yó manúic táite bóle bái. Ek din na zadde somor maze hotát goríyore fiyára hodún bóle rastar maze bosobas gorér sorer bóle bái. Fiyárar bútottún uggwá fiyánniye hoódde bóle, "Ó fiyára báiyain, toratori gañtot golo goi, Sulaimanor lockor aiyér, uri mari gari felaibó." Toratori hoçé golo goi? Gañtot golo goi. Sulaiman aláihis salatu wassalame bóle hoódde, "Folana zagar maze rastar hañsar maze fiyára uggwáye añár bonnai goijjé, dóri loi agói." No mate, haré dóri loi aite hoiyé dé? Fiyára ibáre fiyánni, onor ki hoóde mata dhoóñr mikká uggwá fiyánni, ibáre dóri loi aiyó goi. Hoóde keéne de ibá añár bonnai goijjé dé, eén hoiyé mottor lockor ókkole zaiyóre onor mata dhoóñr fiyánnire dóri loi aigiyé goi. Har muúntu nainne dé bái? Sulaiman hókumot gorédde fiyárar uore. Fusár goijjé, "E fiyánni, tui añár bonnai kiyólla goijjós?" Hoóde ki goijjé? "Tui hoiyódde añára uri mari gari felaiyum, añí hon no hon sai." Hoóde hon Allar nobi. Allar nobi hoódde ibáye arekzonore zulum goré né? Hoóde zulum no goré, toi tui hoóri de añára uri mari gari felaiyum, eén kiyólla hoóri, zulum goijjum kiyólla hoóri? Fiyánniye hoiyé dé, "Ó Sulaiman aláihis salatu wassalam, ekkán fúinno dé niki arekkán no fúno né?" Honnán? Hoóde ítara aiyér uri mari gari felaibó, ze obostát ítara hoi no faribó. Rasta bái añçi zargói. Fiyára uggwá uri mari gali giyé goi, tuñí hoi faro né? Endilla uri felaibó hoiyé dé, Kuranot hoódde. Maiyafuwa onor ki hoóde? Fiyánni dhak maijjé dé endilla gorí. يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. Fiyánniye hoódde, fiyára ókkol toratori nizor nizor gañtor maze golo goi. Sulaiman ar Sulaimanor lockor ókkole eddóri uri mari gari felaibó. وهم لا يشعرون, ze obostár maze ítara ót gorí no faribó. Ki cóñço de? Prani, januar cóñço de, uri mari gali felaibó, hoóidde na, toratori golo goi. Accá, onno fai gali felaiyé hoódde óile, yián hosúr óibo na? Óibo? Añáttu mamma aijja só ruza raikké, ki ruza? Só ruzattu rakér de aijja hoóiye hoói no fari raikké diya. Toi hotát gorí bóle, añí hodin bazi banaito hoiyí, hoppi bazi, hoppi bazi banadde ére bóle mammaye ki sai felaiyé? Nun sai felaiyé. Nun saiyére bouwore hoódde eriba. Hé? Ódo dói oçí, añí hecáiyi. Bouwe hoódde bóle, "Oçó amma, tuñí ruza raikké de né?" Hé! uzur di uiththé bóle ni. Atikka, sónki uiththé dé. Ki hái félaiye dé? Bazi hái félaiye dé. Ót fai háiye náki onno fai? No matile ka, ót fai né náki onno fai? Onno fai háile kosúri né? Fún goijjé. Hoóde dhomma ki hodin hái félaiye? Mani ki hoóde bazi hái félaiye? Keén óibo obosta? Añí hoóide añí górot aiyír. Taratari zai saidde ói háiye dé. Te añí hoóide keén óibo ama? Ruza to giyói falla, dóñk di dé. Mama hoóde no, tui hoó, keén óibo sa? Añí onno fai háiye dé. Eén hoiyé de añí hoóide amar ruza no óibo, thík asé. Honó osubida nái. Ki no fai háiye dé? Onno fai háiye dé. Onno fai fiñára uggúare gali giyói dé óile zulum né yián? Etolla Sulaiman alaihissalatu wassalam, yián to fiñánnir muúntu no uçí giyé goi. Subhanallah, hon no bái. Fiñárar uore to ki goijjé dé? Hókumot goijjé dé. Musolmanor jamaat, Sulaiman alaihissalatu wassalamor zomanar maze, añí buzáite saidde ki, maiyafuainde bewafai goré dé, zamai félai dagói dé. Ki re? Ki félai dagói dé? Zamai félai dagói dé. Musolmanor jamaat, biya goríbar somot maze, ó zamai zibá asé, ibá risto pusto accíl dé, gal tal fula fula accíl dé, onor sók to cehera tehera cúndor accíl dé, somot maze ítalla foran de fán gorí biya gorónor baade besara beci duk gorónor harone ekkallara mikká ói giyé dé tolla, mera mikká ói giyé dé tolla, forottún zaiyóre kene kene cúkkot fori maiyafua uwá boli giyé goi, maiyafua cúndor ói giyé goi. Uite ham gorónor harone, maincór hañsé gour gour ham gorónor harone, ite leça mikká, mera mikká ói giyé dé tolla. Ar maiyafuattún sógot no mozonor harone, sógor maze no boronor harone, maiyafuaye fua sóho zamai felaiyóre ar uggúa loi dá zagói. Dá né? No dá? Dá. Ín Sulaiman alaihissalatu wassalamor zomanat dé iye. Musolmanor jamaat ól, Sulaiman alaihissalatu wassalamor zomanar maze uggúa morotfuaye bóle ar uggúa maiyafua sai roiyé bóle bái biya goríbolla. Bou age sai rakón, bou ki rakón? Age sai rakón. Córiyotor bútore tákiyóre zodi bou age sai raile bála, kila? Bála. Óine náki noó? Kiyólla hoi faro né? Tuñí bou morot óiyo, bou morot ói baade tuáñr bafe zettót maze bou saito neelilo, añí kemfor maze dekkí de lagatar 3 bosór foijjonto bou sai baade bou milai no fare de mayus ói giyé goi. Bou milai no fare de. Kiyá? Óde óde no fare de. Musolmanor jamaat ól, ibá saile mottor hoó de ibá itarar ibá loi maitti. Ibá saile mottor hoó de ibá dhangi mikká, en gorí gorí honó uggúa thík no fai. Zodi faiyé de óile yó ibá górot anedde somot maze maiyafua ibá entek né náki yus goijjá, biccác asé né hoó sai? Biccác asé né? Te keén goríba? Musolmanor jamaat ól, córiyotor bútore táki faijjó de óile gura táite bou sai rakíba. Gura táite ki sai rakíba? Bou sai rakíba. Musolmanor jamaat ól, gura táite loti bou saiyóre tuáñr kontrolot rakíba. Cúndor goríyóre tuáñr foicá fori diyóre fonna foraiba. Yar baade zaiyóre zettót maze gór goli zaibo, zettót maze córiyot mozin forda goríbar cómoi óibo, etodinor maze aste gorí neka gorí felaiba, entek faiba. Yus goijjá no óibo, entek faiba. Ki sai rakíle? No mato wa? Bou cóñço sai, cóñço táite loti sai rakíle. Sai rakíba deri. Ibá tuáñr bou, no mate, baf maiye hoi fare, teiyo hoi fare, bekkúne bou to dhaker, en ten goitte goitte, ibá uitare loibo na náki no loibo, yale to toibo na náki no hoibo? No mato wa. Zodi en hoó de añí taré no loiyum, en hoó de ibá no óibo deri. Ar zodi hoó de thík asé, añí razi así, en zodi hoó de ite ibálla foran, ite ibá ite italla foran. En ten goitte goitte zettót maze gór goli giyé goi, córiyotor bútore goille neka gorai di fela furai giyói. No buzé? Ar honó sonde asé? Nai. Musolmanor jamaat ól, ekzon bóle endilla uggúa bou sai raikílo. Bou sai rakonor baade sai sai táite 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 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór, 4 bosór, 5 bosór, 6 bosór, 7 bosór, 8 bosór óite óite 12 bosór, 13 bosór ónor baade maiyafua zettót maze bóle gór golilo. Allahu Akbar, maiyafuare bóle aste gorí góror maze lamai anilo. Ek dinor acá náki beci derir acá? Ekka mato na. Beci derir, ho bosóror acá? 13 bosóror acá. 13 bosór foijjonto córiyotor bútore táki neka goijjé de maiyafua. 13 bosór foijjonto azzuri sai roiyé de maiyafua ibá. zettót maze górot maze anílo, musolmanor jomaat, aijjó foijjonto bebohár no gorí, aijjó foijjonto maiyafuar loi dahá gorí no fari, hotát gorí bóle górot maze aní mottor bóle maiyafua entekal ói giyé goi. Ki giyói? Ho bosóror acá bái giyói de? Allahu Akbar. Keén laibo? Fet ekka ekka furibo né náki beci furibo hon sai? No matuwa? Keén fet fuijjé soóya? Iín hár zomanat hoiyé de? Sairó. Sulaiman, ére kunor maze abar mate ká? Ibá hon? Ki hoilam de? Hár zomanat? Sulaiman alaihissalatu wassalamor zomanat. Sulaiman alaihissalatu wassalam ze cómot maze hókumot gorér, e cómot maze maiyafua 13 bosóror acár maiyafua zettót maze mara giyé. Musolmanor jomaat ól, koborostanor maze zaiyóre zettót maze dofon gorí felaiyó. Acá hon sai? Maiyafuain zeto cúndor óuk, mori baade honókiye górot maze raibó né? Raibó né? Ibá ki ói giyói? Dead body. Ki body? Dead body. Mora ói giyói ibá. Ibá no raibó honókiya. Ibáre ar honókiya cúndori no hoór, namdóri no hoór, Nosima, Fatema no hoór, muruda. Ki dá bóle? Muruda hoór de ya. Musolmanor jomaat ól, zettót maze koborostanor maze loi zaiyóre dofon gorí felailo, etukkúnor maze bóle Allahu Akbar, ó juan fua zibá acá gorí táikkil, ibá bóle koborostanor maze zaiyóre notún kobor dóri dóri hañdi hañdi táiye goi. Hoçé bái? Koborostan, kobor dóri dóri hañder de. Manúic beci hañdile ekkán demak hárap mikká ói zagói, thík né bethík? Beci hañdile manúic ki ói zagói? Demak hárap mikká ói zagói, súhaiya mikká ói zagói. Háddi saidde kiyólla hoó faro na. Thaisor maze no din na, kemé garar maze waz gorí de fori giyói de. Thaisor maze siyar aste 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 meli zagói. Meli zaiyóre saidde, há, ere lifot uththé fán lager to. Saidde enka gorí, enka gorí hoite hoite ene urut gorí meli giyói tinuwa, sairua. Meli zettót giyé añí hoçé fori giyói. Nise, obazi ere tibil tibil dóri sai, tibil sóho hoite fori giyói thaisot. Yó hone aste aste meli zar gone saidde, ere thais hodin diye diya. Musolmanor jamaat ól, ki hoito sailam de? Kobor zat dóri dóri zettót maze hañder, ek din, dui din, tin din foijjonto ói giyé goi, kobor sára no aiyé, koborot hañdi hañdi táikke bóle, ó bái, kene añár acekor bou mara gilo, en hoiyóre zettót maze koborostanor maze sói gorí gorí táilo. Hotát gorí bóle oçakottún Sulaiman alaihissalatu wassalam lockor loiyóre aiyér. 60 kinna farar hotá monot asé né? Ke dhor gorí mató na. Monot nái? 60 kinna farar koborostan ziyán asé, yíanor hañsattún rut asé né náki nái? Rasta. Dóro, endilla eri. Rasta bái zettót maze aiyér, etukkúnor maze bóle íte bet bet hañdedde, suk tuk bulbul ói giyé goi bái. Sulaiman alaihissalatu wassalame fusár gorédde, kene edo bái engori kiyólla hañdodde? Hóde asolor maze añí beci acá gorí ar uggúa biya goijjílam. Biya gorónor baade kene kene Allar hókum maiyafua uggúa yus goríbar age, maiyafua uggúa loi songsar goríbar age entekal ói giyé goi. Mara giyé. Ó Sulaiman alaihissalatu wassalam, fet furedde ar tái no faredde, kobor dóri dóri hañdedde. Zettót maze hoilo, musolmanor jamaat ól, arekkán hotá monot raiban, gótna buzibálla bóliyore. Sulaiman alaihissalatu wassalame murdare zinda gorí faitto. Subhanallah. Murdare ki gorí faitto? Zinda gorí faitto. Sulaiman alaihissalatu wassalam bóle hoódde, "Ó juan bái, tensionor dorkar nai. Añí zodi tuáñr maiyafua uwá koborottún tuliyóre ziyata gorí didde óile kúci óibi né náki naraz óibi, hoó sai?" Ekka kúci óibo né náki beci kúci óibo? Sulaiman alaihissalatu wassalam ore hoite hoódde, "Añí e sopno né náki ene gúmot?" Dehón. Dehón, one honna, engor diya fol ói giyé de. Mane abar bou faibo hoódde, súhaiya mikká ói giyé de. Musolmanor jamaat ól, fol aisé lai gorer bóli. Sulaiman alaihissalatu wassalam hoódde, "Hono osubida nai. Añáre kobor gán ekka honna dahái do nai, añí tuáñre tuliyóre bebosta gorí dir." Kene kene faile fore kobor yíanttún duwa nuwa kobor accíl, howa nuwa kobor? Howa? Duwá nuwa kobor accíl. Itattún su háiya mikká ói giyói de, hotát gorí bóle ar uggwá kobor, zibá nuwa kobor ódde, bouwor koboror dháka asé de kobor uwá dahái. Etukkún maze bóle Sulaiman aláihis salatu wassalam hoódde, "قومي بإذن الله." Sulaiman aláihis salatu wassalam hoódde, "Ó kobor wali maiyafua, tuñí Allar ejazot loiyóre koborottún uçí zogói." "قومي بإذن الله", Allar ejazot loi kiyóttu uçí zogói? Koborottún uçí zogói. Maiyafua uggwá uiththé bóla bái. Maiyafua uiththé de, hanottún, nakottún oinor zil hanilar hoódde. Duniyattún ki gorí giyé de? Nomato ba? Dangiyai gorí giyé de. Duniyattún ki gorí giyé de? Dangiyai gorí giyé de, zamela gorí giyé de ba. Musolmanor jamaat, ítara hoódde bóle íba tor bou no sa. En zettót maze hoilo, hoódde íba añár bou no, íba añár bou no, en zettót maze hoilo, Allar hukum loiyóre Sulaiman aláihis salatu wassalame bóle, Allar ejazot loiyóre maiyafua íbare abar koborot dhukai di felailo. Hoódde kobor íba. En zettót maze hoilo, Sulaiman aláihis salatu wassalam hoódde bóle, "قومي بإذن الله." Ó kobor wali maiyafua, taratari koborottún uçí zogói Allar ejazot loiyóre. En hoiyé mottor ítar bou íba bóle bái koborottún uçí giyé goi. Subhanallah, hoó na bái. Dóijja sai. Dehón. Ó mare, sar dodor gua. Óde fai, fai ar na? Fai, zagói nizamot songsar gorgói. Musolmanor jamaat ol, ita átot dóri dóri gorom maze giyé, kúci ekka ekka laibo naki beci laibo mon sai? Ken kúci laibo? Endilla kúci laibo ri. Yián to ekka hotá monot óiye. Ken, Arkanor maze añára lenda táite, waz sóra di añárar Cékul Hadis sáb, aziya zibá aiccé huzur, íba yó giyé, baade areggwá Moulana Said Husen sáheb huzur, rahmatullahi alaih. Monot asé na? حمد بی‌حد مر خدای پاک را، آ که ایمان داد مشت خاک را. Íbar kontho dilla. Musolmanore kotol gorí felaiyé. Engori kontho di waz no goitto? Íba ya, íba waz gorédde. Hoçé? Añárar Cótkinna farar duainnar cítor uçánor maze añára lenda. Eçé to waz sóra dile manúic aijjó gorí zaito. Musolmanor jamaat ore hoódde hoódde duniyair maze kiyór maze beci cánti lage, ki faile beci cánti lage? Cánti kiyót? En hoiyé mottor ekzone kiyóre hoódde, agi faile beci cánti lage. Agi faile ki lage bóle? Beci, yáttu bari cánti ar nai bóle ken? Beci bar zani aiccé. Ó Allah, leftin hoçé faitam, hoçé faitam. Kene kene rane rane ki de, hol di fele en en goitte goitte, ate ekka ekka leftin faiyé de óile, cúndor gorí zodi baáre zai felai faijjé de óile, ekka cánti re naki beci cánti? Etolla añára maincé mesalar maze hoó, aijja fán kúci laiggé. Ifán kúci laiggé bóla. Allahu Akbar. Moulana Said Husen sáheb huzur rahmatullahi alaih, tañí formadde cánti ette onor ki hoó de, baáre zai faille yó ene ki lage? Cánti lage, en thík asé. Tobe cánti óilde ettefakot. Cánti óilde kiyót bóle? Ettefakottún mare fitibir maze cántir jinis ar kessú nai. Musolmanor jamaat ol, íte yó zettót maze bou faiyé ekka ekka cánti lage naki beci cánti lager? Cúndor gorí bóle, áte áte dóriyoré musolmanor jamaat ol biksor maze añçe de endilla. Ó, ki hoó de, onor kastomor maze añçe de endilla. Assai dóri dóriyoré bóle góror maze soli giló. Zonor baade íte bóle musolmanor jamaat ol tin din tin rait gúm no za de tolla, matá tatá dheila mikká ói giyé de tolla bóli ói. Íte hoódde bóle, "Ó Rumoni, tuñí kessú cúndor gorí rana bara goró goi, añí ekka gorí rest loi goi, añí ekka gúm zai felai." Tuñí ekka ki goró? Rana bara goró, añí ekka ki zai? Gúm zai. Atikká bóle gúmottu tan faiyé, be rana bara gorór. Musolmanor jamaat ol, maiyafuaye bóle attá tengori sára. Sátte bóle maiyafua agottún bare cúndor mikká ói giyé goi, rañga ói giyé goi. Asóle ken? Manúic zodi sábar maze táke de rucca rucca mikká, rañga mikká ói naki no ói bái? Deikkó na? Hoçé deikkó de? Añára Cótkinna farat eri, añár abbu tará ziyól foijjíl. Muazzam Jalal Ahmod sinó to? Ítara íba loi, onora Moulana Motalab sáheb huzur rahmatullahi alaih ziyól dil diba, 18 mac baade Mondur házittún ki diyé, eri diyé. Añáttu baba hala mikká manúic ranga ói giyói. Ki ói giyói? Ki óit accíl de? Sábat accíl de. Musolmanor jamaat ól, koboror bútore 3 din 3 rait tákte óile ekká ranga mikká ói no zaibo ni? Zaiyóre saidde bóle, íba bóle agottún bare cúndor mikká ói giyói. Aine saiyóre hoódde bóle, hala ítare loi kiyólla añáttun ki gorá foredde, onor cóngsar gorá foredde, íbare loi kiyólla añáttun zibon hára foredde. Eén hoi bóle ítare gúmot rakíyore góttun neeli dái zargói. Zalla 3 din 3 rait haindé, 14 bosór foijjonto, 13 bosór foijjonto wait gorí táikke, íba yá haré félai zargói diya? Zamaire félai zargói di. Musolmanor jamaat ól, etukkúnor maze bóli, zamai zettór maze gúmottún tán failo, etukkúnor maze bóli hoóde rañdá bara zodi oular maze goródde óile ekká thíng tháng gorá foittó. Asóle, óine náki noó? Keén? Ibá háf thalar uore gúm giyé, lamar maze, oular maze zodi rañdá bara goródde óile, gaála loi samil loi bari tare háde ekká thíng tháng no goré? Íte hoódde thíng tháng kiyá no goré, ibá hoçé giyé goi, nizam ke ói gilói? Eén hoiyóre bóle neeli saádde musolmanor jamaat ól, eçe bóle oular maze lami saádde uggúa bilai uddá nai bóle, ibá hoçé giyé bóle. Tension ekká laibo náki beci laibo? Ó bazi, neeli saádde bóle hotát goríyore maiyafua gúrar fisóttu gorí zargói. E zomanar bañdecá uggúa yíanttún neta mikká deriya. Íbar gúrar fisóttu gorí, ítar fuar gúrar fisóttu gorí, jummo jummo zargói bóle. Musolmanor jamaat ól, maiyafua onor zettór maze zargói de deiru. Fisóttun zamaiye zaiyóre dhak marilo, "Ei, hoçé zargói de?" Eén zettór maze hoilo, fissá fire hoódde bóle, "Añí tuáñre no sini, tuñí hon no hoó sai." Uitará hoódde, ibá cúndor mikká de, uite faiye de, loi zargói de. Uite boddor mikká manúic, hon no, zar fúañti zargói. Ite hoódde bóle, manúic uggúa dhak kiyólla mare, saá foribó en hoi tíaiyé. Tíaiyóre saádde ite duñri duñri zai bóle, hoódde, "Hoçé zargói de? Edún hañdi hañdi anní de, kene kene faiyí de na, abar hoçé zargói tui?" Hoódde, "Toré añí no loiyum, toré añí no uddúa sini." Musolmanor jamaat ól, hoziya foza toiyar gorí thana thani óiye de cómot maze hotát gorí Allahu Akbar, Hozorote Sulaiman aláihis salatu wassalam rasta bái aiyér bóle bái. Gótna hol háiyore náki no há? Sulaiman aláihis salatu wassalamre hoódde bóle, maiyafua ibáye añár loiyóre bewafai goríyore zargói de. Ya Nobi Allah, ó Sulaiman aláihis salatu wassalam, one gota háliya tuli diyó de yían uddá misá hoi feledde. Ei hísafe onore bisar dilam, añáre ekká goríyore ei maiyafua ibár bisar gán gorí diba. Sulaiman aláihis salatu wassalame bisar goijjé óile ín ekka ekka bisar óibo náki beci bisar óibo? Ei, hoçé zargói de? Hoódde, "One hon?" Maiyafua hoódde, "One hon no, añí onore no sinir. Toré no gota háliya añí koborottú tuli di de, tui hoçé zargói?" Hoódde, "Añí onore no sini, añí ibáre no sini, ibáre no sini." Ekka ekka bewafa náki beci bewafa? Ekka théra náki beci théra? Dhoóñr gorí kiyólla matilo? Beci théra no na? Beci théra. Sulaiman aláihis salatu wassalam hoódde bóle, maiyafua ibáre loi ham no óibo. Allah, abar loi zai. Hare? Maiyafuar lá Allar hañsé dua goijjé, "Allah, tui abar loi zai, abar loi zai," hoibar sáte sáte Allah aste gorí ór morikkán fargara diyé abar. Subhanallah, Allah. Ki goijjé de? Bewafai goijjé de. Musolmanor jamaat ól, yíanore Allah hoódde, "Wallati takhafuna nushuzahunna." Ó somosto maiyafuain, ze somosto maiyafuain de tuáñr loiyóre bewafai goríbo de, tuáñr loiyóre cúñçi baijjaibó de yíanor dhor óiye de óile, Allah formadde, hougga lagatar tablet hábaiba, thík ói zaiboi. Gazor óile ki hába foré? Tablet hába foré. Allah hoódde, eke baade digor age ekká normal mikká hábaiba, yar baade ekká hora mikká hábaiba, yar baade antibiotic hábaiba, yar baade gom no óile tuáñr fokkottún bebosta goríba. Añí hoiyóre céc gorí di felaiyum. Tablet ún zana no foribó ya, maiyafuainde thérai goillé, hé? E, kuruta ekká dui dis, no de to. Báttun ekká baró, no baró to. Íbar mone hoilé uçé, mone hoilé no uçé. Namaz foitté hoilé cethtó óile uçí táke. Íbar tablet diya no foribó? Náki dhang dhang mariba de? Yían o, báttun baró, hé mottor íba ekkana gorí, ikká ekkana deri mikká, hé mottor, ikká, bát ekkana baros, ó barit deri, hoto barot to hoiyé de ekkana baros. Eén hoibar sáte sáte thuci mari di félaiye to. Mari diyé mottor gal tal bakgul ói giyé goi, bazi mari di félaiye de foila cúruttún. Allah hoódde no, tablet age normal de, foila cúruttún antibiotic di félaiyos. Allah formadde ek nombor tablet dibi, maiyafua zodi zamela goródde óile ek nombor tablet dibi, فعظوهن Allah formadde ek nombor or maze maiyafua ibare waz goriba. Ki goriba? Matá na ki goriba? Hoóde huzur, onora na gola tani zano, waz gori zano, añára to gola tani no zani, waz o gori no zani, añára kibábe waz gorim? Sual gora foribo na, kene foribo? Allah hoódde thík asé, waz gori no zanos, tuáñralla tani tani waz gora no foribo. Faijjó de óile huzurore dawot diyóre ekkán waz fora di waz funaiba. Thiañ foicá táke de óile waz fora diyóre waz funaiba, bála bála hotá funaiba. Thiañ foicá no táke de óile duwa uggwá ric bebohár goriba. Ric sino na? Yá to maincóre saá dite beci sóoz ói giyói. No mate ká? Yar age onor Bangladecor ziba ki hoó? Onor ama kofi, ki kofi? Ama kofi, milk tea. Ín no nelte Bormar ín diya hoile boro ói zaitoi. No mate ba. Bormar ric, ric. Yar bade ki hoó de? Kofi. Yar bade onor tea mes. Ín tin dite boro ói zaitoi. Yá ká feket thiañ loile 7.5 thiañ fore de bazi uggwá. Ó thiañ, 7.5 thiañ fore de, índilla zai rakíle cúndor gorí saá di félai faro to. Tinnúa ki loiba? Ama kofi. Hoó de ama kofi. Tinnúa ama kofi loiyóre onor mosjidor maze aisar fore mocuwara goró de, ere 2.5 gonta thík goró na ki no goró? No matilo ká? 2.5 gonta thík goré de, kintu duwa amir sáb, tinnúa amir sáheb loi zaiba, loi zaiyóre berar ókule ibare bua gorai waz gorat diba. Se furuwan waz goribo. No mate, se furuwan hoibo hotá. Ekkuare, ecáre jamator dol no faite saibo. Engori hoibo, be ama kofi dile. No buze? Yá abar ama kofi dite hoibo buli, hámaha diya fore de no, no háito saibo. No háito saibo mani dile háibo de. No mate, no háito saibo mani dile háibo. No háito saibo ene foilla curuttún. Yián óilde tobligor usul. No háito son. Bát háite boiccé naki? Mamu yián lo, no, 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 tuñí lo. En hoó de. Tuñí lo mani abar loito son na. Ei be kella fete fare na. Mamu yián tuñí lo na yián. Asole yián honó dedde no yián. Kiyá? Íbar to háite mone óiye de ba. Kiyá tobligor maze dite beci sa. No mate, dite beci sa de kiyá? Dite saile mottor di fela faro. Yián ite zane de ba. Etalla mamu yián tuñí lo na yián. No, no, futti há, ngole mottor loi hái fela faro. Direct foilla curuttún loi dile mottor hoilla na dan de hona daini tiya. Agottú loi hái fela de enten hoibo buli. I keén gore? Mamu yián lo na. No, no, futti há, ngole mottor loi há curu dori faijji. No buzo ba? Yá, yá, no háiyum, ta háiyum hoibo, ene dile to háibo. Osubida nai. Musolmanor jamaat ol, zettót maze amir sáheb ókkolore loi zaiyóre waz gorat diba, waz gorat diballa zodi tuñí ama kofi yó zurai no faro, dóile keén goriba? Nize nize waz goriba. Nize nize ki goriba? Waz goriba, thana no goribo. Tuáñre añí biya goijjí de beci hocto gori, tuñí keén añáre engori hocto dor? Ín thani no goribo. Keéngori hocto dor diya. Tuáñlla buli no foran di félailam de. Baba razi no accíl de no né, mamma razi no accíl de no né, añár boro bái razi no accíl de no né. Keéngori tarare birai de añí. Aziya tuñí keén añáre hocto dor? En ten hoile maiyafuainde dilo bái en norom. Maiyafuainde ki gori félaibo? Ó zamai, ar no buzí de, ar din te ar ekka koma gori de. En hoibo na naki no hoibo? Hoibo. Agottú ki? Waz. Agottú maramari no. Musolmanor jamaat ol, yar bade Allahu Akbar, Allah formadde, waz goriyóre zodi maiyafuain thík no de óile areggwá tablet diba. Daktor ókkole keén gore? Foilla curuttún gazor uçíle mottor age nafa dibo, paracetamol dibo normal. 2.5 hopta bari uggwá paracetamol dibo, íba hábai sogói. Tou gom no de óile 5 hopta bari paracetamol de. De na naki no de? Dafe dafe baraibo de. Allaye hoódde waz gorí saile zettót maze gom no óiye, ar uggwá 5 hopta bari do, foilla 2.5 hopta bari di, waz íba hoi hopta bari? Matá na, waz íba hoi hopta bari? 2.5 hopta bari. 2.5 hopta bari zettót maze paracetamol ham no gore, Allah hoódde 5 hopta bari do. واهجروهن في المضاجع. Maiyafuar loiyóre tuñí bisan sira goriba, bisan sira gorí casti diba. Bisan sira goriba. Ki sira goriba? Waz gori gom no óile bisan sira goribo. Bisan sira goronor torika tinnan. Bisan sira goronor torika hon? Tinnan. Gom gori funiba. Añí dhang dhang hoi felaiyum hotá. Musolmanor jamaat ol, bisan sira goriba de tin dhoilla gori. Ek nombor or maze bisan sira hondilla gori goriba? Ek mocorir bútore tákiyóre, ek bisanar maze tákiyóre mozkanottún ail di felaiba. Mozkanottún ki di felaiba? Ail di felaiba, ail mane ki? Ere meçi hoddin ail dibo to na, noó. Hombol tombol diyóre usol gorí diba, engori hát dile dada hana zafane kule kule. No buze? Engori dile maiyafuaye raitta citkále uwa tuaibo. Hoçé giyói, hoçé giyói? Umar saádde eçé aili uggúa. Eén hoiyé, hámaha, añí hosúri goijjí dé. Ar din tailíba no de. Aijja ká ail diyé, añár kual hóraf óiye dé. Eén hoi ail tel lari félaiyóre tuáñr bukot zaibó de, tuáñr dóra faiba. Subhánallah, fán no fai. Ibá hoi cót pawari? Ká dhoóñr gorí mato na? 500 pawari. 500 pawari paracetamol zodi ham no de óile, musolmanor jamaat, Allah formadde antibiotic di félo. Ki biotic? Antibiotic di félo. Antibiotic ibá ki? واضربوهن, maiyafuain inore mariba. Tóu gom noóile ki diba? Mair diba, mair diba. Ibá ki biotic? Antibiotic. 250 di saiyé gom no óiyo, 500 di saiyé gom no óiyo. Antibiotic do, mariba, maiyafuain unore maro. Keéngorí maro? Maribálla bóli tinnán córto asé. Hoán córto? Tinnán córto asé. Ek nombor maze no façe fán gorí mariba. Dui nombor maze no bánge fán mariba. Tin nombor maze muk sai honó maiyafuaindóre maron nan jayez nái. Yáto maiyafuaindóre marede foóila cúruttu muk sai mari di féle de bazi. Edin na zagat fúinni de, batti mari diyé de bóli yián saiya. Ekkuare saidde ekká lamai félai de, arai félai de ekkuare. Muk sai maijjé de. Musolmanor jamaat ól, maitté hoiyé de Allar córto hoán? Yián dhoóñr gorí hoó, gorí hoán? Ek nombor maze no façe fán mara foribó, dui nombor maze no bánge fán mara foribó, tin nombor maze muk sai mari no faribá hoán? Tinnán. Tinnán maintain gorí córto mani tuáñttún ki gorá foribó? Maiyafuare mair diya foribó. Ibá ki biotic hoi? Ká dhoóñr gorí mato na? Antibiotic. Antibiotic diyóre zodi gom no de óile, Allah hoódde ebar Falang hospitalot loi zogói. Hoçé? Falang hospitalot gom no de, rugi gom no de, biyaraimma gom no de. Allah formadde, zodi antibiotic diyóre gom ói zargói de óile, Allah formadde, فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. Allah formadde, antibiotic donor baade maiyafua zodi gom ói zargói de óile, maiyafualla arekkán rasta no tuwaiba. Arekkán rasta no tuwaiba. Arekkán rasta mani gom ói giyói ya. Antibiotic diye gom ói giyói, goi zottor giyói, zor giyói mani maiyafua gom ói giyói. Eén no hoiya, ei, boital de tui, tui háñki de, tui gom no de, theráttu banai de, thera de, waz gora foijjé de, onor bisan sira gora foijjé de, mara foijjé de, gom no de, therar zat, eén teén hoile Allah hoódde abar ther ói zaiboi. Abar ki ói zaiboi? No mate, ki ói zaiboi? Etolla ibare dhonnobad diba, enkén gom maiyafuain. Tuáñrar dike maiyafuainore Allaye foida goijjé de jonnotolla ya. Eén teén hoile fuli ettór óiya, ane salam di, hodda di, hodda dibo de, hodda tuáñre. Bail dile, bail di no zano de. Musolmanor jamaat ól, zodi antibiotic gom no, hoçé nizaite hoiye? Falang hospital. Musolmanor jamaat ól, Falang hospital kibabe loi zaiban? Eén hoiyóre honókiye sual goródde taré juab diban, Allah formadde, وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها. Ibá óilde Falang hospital. Ki ibá? Musolmanor jamaat ól, maiyafuare antibiotic diba de gom no de óile tin nombor, sair nombor tablet óilde ki hoi faro né? Falang hospital loi zaiba mani, maiyafuar fokkottún uggwá murubbi thík goriba, morotfuar fokkottún uggwá murubbi thík goriba. Howa murubbi? Duwa murubbi thík goriba. Maiyafuar fokkor uwáye hoibo maiyafuare. Keén hoibo? Odi. Keén eda? Engori uor ka bor. Ite tore sarat doile, ite biya ta, abiya ta areggwá biya gori felaibo. Tui onor ki hoó de, moro foijjonto beçar fotokopi de no dekibi odi. Uor bor de, keén eda, keén kelar demor fua, fua, odi, kelar demor moto fua. Hé, engori uor bor de, gom ói zagói na, sob somoi kucca gori dao, sob somoi hol hoziya, en ten hoiyóre hare buzaibo? Maiyafuare buzaibo, maiyafuar murubbi. Morotfuar murubbi, morotfuare dóribo bola bái, dóri ar keén hoibo? Uça, keén edera, furir moto maiyafua uça, ene biya areggwá gori faribi de, endilla uggwá maiyafua no faibi, kualot uça, zañça foijje holla tor. En ten hoile, ite buzibo na naki no buzibo? Duni zonore buzaiyóre milai dibo, ya hoçé loi giyé de? Norbir mato na? Falang hospital. Ama no murubbi bari dhukai dile de ham no de. Hoçé murubbi turubbi uddo fiti fil de maiyafua bái. Dangi mikka de. Murubbi no mane to. Endilla hotá asé na naki nai? Allah hoó de murubbi uno zodi milai dibolla erada goijjé de óile, إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما. Allah formadde tarare milai dibar moto niyot táke de óile, ar tara zodi balair erada goijjé de óile, milai dibar niyot táke de óile, Allah bole tarar dilor maze beci kessú añçiya dhukai dibo. Murubbi ókkolore Allah hoó de en buz dibo de, zinor maiddome tarare milai dibar moto ki óibo, suzuk bonibo. Ibá hoçé giyé hoilam? Falang hospital loi giyé de, gom no de. Hoóde toóu gom no, maiyafua falangor sóitar tú juab di félaiye. Falangor sóitar tú ki di félaiye? Kut bazar no, Haccó bazar, sódor hospital loi zagói, Al Fuadot. Al Fuadot loi zaiba mane Allar nobiye formadde toóu gom no dóile maiyafua ibare uggúa talake roji'i diba. Maiyafua ibare uggúa ki diba? Talake roji'i. Mugu mugu hoó. Eçé abar zaiyóre zamela goríbolla. Talake roji'i. Hoó. Talake roji'i. En hoiba. Añí tuáñre uggúa talake roji'i dilam. En hoiba. Ibá ho nombor tablet? Hé bole, 5 nombor, macállah, ho nombor tablet? Hoçé loi giyé de? Al Fuadot. Hoçé loi giyé de? Al Fuadot loi giyé de. Musolmanor jamaat ókkol, uggúa tablet diba, ibar nam ki nam? Ibar nam óilde talake roji'i. Talake roji'i ibar power táibo de 1 mac. Power táibo de ho mac? 1 mac. Mani, tuñí uggúa talake roji'i diyó, maiyafua ibar gom no dóa. Iba uggúa ki de, mari sailé de, zole mari sót diya, tablet ar uggúa hábai sót de. Keén goríba? Talak iba dile power táibo de 1 mac. 1 mac foijjonto power táibo mani, tuñí loi maiyafua loi honó haron bocote macor bútore zodi gom ói zai faijjó de óile, talak iba tula no foribo, otometik uçí zaiboi. Subhanallah hon. Otometik uçí zaiboi. Mesal, añí onorare uggúa mesal di. Góror maze bouwore talake roji'i uggúa diyé. Bouwor uggúa bou córma córma táke uggúa, zamair ge zamai córma córma táke uggúa. Zamaiye bandar maze bát há, onor bou entú bát tát aní de, aní ítara ítara no mate ikká no saá ta saá. Guccá óiye de uwá. Ki diyé de? Talake roji'i, hoó, ki diyé de? Talake roji'i diyé de. Atikká hotát gorí ere zamaittú bóle fet uijje, undi salam hoódde ale siñra saba e dua, zamai ikká goillé de, doli mottor ene ingra aza gorí dóri ere, ador gorí ere uggúa aibno goijje appa di félaiye, ki di félaiye? No matilé uggúa ki di félaiye? Hare diyé de? Mata na hare diyé de? Bouwore diyé de. Iba ki dei no fare diyé de naki ador gorí? Ador gorí diyé de. Córiyote hoódde talak ziba diyé, iba otometik uçí zaiboi. Subhanallah hon abar. Ya hoçé niyé de? Al Fuadot. Musolmanor jamaat ókkol, Al Fuadottún juab di félaiye, gom no de bái. Ki no de? Gom no de. Al Fuadottún juab zettót maze di félailó, tuñí loi zaiba de Cottogram National otóba CACR or maze. Hoçé? National Hospital otóba CACR ot loi zaiba. CACR ot loi zon mani ibar mani ki? Musolmanor jamaat ókkol, aró uggúa talake roji'i diba, tar formaicor maze, fak obostár maze aró uggúa talake roji'i diba. Aró uggúa ki diba? Talake roji'i diba, tar formaicor maze. Foila macot gom no óiyo. Ezzon ezzone ador tador no gore, aró bagi mucá nani. Ene gorí gorí sa. Ene, tar formaicor maze aró uggúa ki diba? Talake roji'i diba. Ibar power 1 mac. Ibar power ho mac? Foilar macot gom no óiyo, ditiyo macot ziba diye, ibar maze yó zodi gom ói zai fare, hoiddin gorí, amar tuwa, zehóno koucole gom ói zai fare, tóile talak ki zaiboi? Uçí zaiboi. Tó honó osubida nai, tó de, zedin uiththé, zedin gom ói giyé, edin lóti fúañti tái faribo, honó osubida nai. Ya huwa talak. Dua. Iba tablet ho nombor gua? Macállah, Dhakattú gura fok goi buijjó de falla. Tablet ho nombor gua iba? Hoçé loi giyé de? Sitang Medical, otóba Sitang CACR ot loi giyé de. Omá saá de Sitang CACR or dhaktor taktor óra no zargói bóle gom no de bái. Keén goré de? Dhaktor fitto saá de, dhaktor uddá maiyé sógi óibo ki rugi en dilam ikká. En zodi óiye de óile Allah formadde, tuñí ki saila? Onor 250 pawari paracetamol waz gorí saila, 500 pawari paracetamol bisan sira gorí saila, onor ki hoó de antibiotic fiça di saila, no fáçe no bánge man muk sene mariyóre. Yar baade zaiyóre onor ki hoó de Falang hospitalot loi zai saila, murubbi thík goilla. Yar baade zaiyóre Al Fuadot loi zai saila, ki goilla? Talak roji'i uggúa dila, 1 mac cómoi dila. Yar baade gom no de abar National Hospitalor maze loi gila, talak roji'i 2 nombor uggúa dila. Toóu gom no de óile Allah hoó de iba tala nai. Iba ki nai? Tala nai. Keén goríba? Ar uggúa di félaiba. Talak ar uggúa dile mottor maiyafua tuáñr nekattú ki ói zaiboi? Alga ói zaiboi. Accá, añí onorare arekkán hotá hoi. Ki? Bormar maze goru soraité de monot asé né? Mató na. Goru no soraito? Dánor hañsar maze soça hodin táito, duwa inor maze goru no soraito? Goru soraito. Eçe atikká guruf ziba goru sorar, íbaye gai goru uggúa ek haza fúañra dán háite zaito sá. Hoçé zaito sá de? Dán háite. Foila ebbar giyé. Dúri zaiyóre ailla sór gujjali firaiyóre, ki diya? Bari duwa uggúa diya, zobine hui hui, zettót maze fiçai diye. Allahu Akbar, gai goru ki giyói? Dai uikká giyói. Ín goru to, ín ki? Goru to. Ite ekkena gorí olomoti gattala boiccé de bana. Ene hotát gorí gai goru íba abar hoçé zar? Matá na hoçé zar? Dán háite zar. Ene hotát gorí eri ite Onor olomottí yattalattú tai dhak maijjé, "Ei! Halluani, hoçé zodde? Fiça abar hábi?" En hoiyé mottor halluani ar zane náki firi aizá goi? Nomatiló diya. Zane náki firi aizá goi? Foila ki háiye dé? Tablet howa diye dé? Tablet howa? Uggúa tablet diyóre zodi gai goru firi aizá goi faredde óile, toré sóba hábai baade zodi firi no aiyé dé óile tui to gai goruttú bára háraf. Thík né bethík? Toré sóba tablet hábai baade zodi tui gom no ódde óile tui to gai goruttú bára háraf. Toi gai goru íba gorot keén goittó? Gai goru íbar óile zibon no goríbo deri, osubida ki asé? Thík né bethík? Hán. Ya talak keén gorí dito, yián gorí. Foila uggúa talake roji dibo. Yar baade tar formaicot ar uggúa dibo. Yar baade ene tuáñttú no háçile aste gorí ki diba dé? Ene sári felaiba dé. Yián no dé, kená gorí bec kom óiye dé. Folana zi folana ni, ek talak, dui talak, tin talak baiye na. Edin ezzone Malaysiattú añáre hoódde, hoódde, "Huzur, añáttu góror maze subida óiye." Hoódde, "Kene ya?" Hoódde, "Añáttu hoódde onor boinore ki di félaiyi? Talak di félaiyi." Añí hoódde, "Howa diyo?" Hoódde, "Tinnúa di." Bála hotá. Añí hoódde, "Yián añí báfi sai, muftiyane keram ókkolottu fusár gorí onore hoiyúm deri." En ten hoilam, omá hotát gorí abbar dir kol. Kol diyóre hoódde, "Huzur, eçé hamar ekkán óiye, ki óiye?" Hoódde, "Añí baiyan di félaiyi." Ki di félaiye bóla? Baiyan di félaiye hoódde. Ki di félaiye bóla? Baiyan mani tin talak diye de no, cúdu tin talak baiyana diye hoódde. Baiyana diye mani ki di félaiye bóla? Baiyan di félaiye de bóle. Allahu Akbar. Te ín gorí niki talak de de? Talak diya foillé keén goríba de? Matá nai, talak diya foillé keén goríbo? Age uggúa ek mac somoi talake roji dibo. Ek mac ofekká goríbo, gom no saibo. Toóu gom no óile tar formaicot ar uggúa dibo, talake roji, gom no saibo. Toóu gom no óile tuáñlla cúzuk asé, córiyote raikké, tuñí maiyafuare afatot ar uggúa talak diyóre ki goró, juda goró. Eén gorí zodi talak diyé dóile maiyafua íbare ze abar biya goittó mone hoilé temon beci kothin no, temon beci ki no? Kothin no. Ekkuare tin talak baiyana dedde óile eén kothin ói za de, ar uggúa cámi diyóre cámila gora foré. Thík né bethík hoón? Etolla maiyafuain zodi ki gorédde óile, cámila gorédde óile, onor sumu gorédde óile, thain thain gorédde óile, onor ki hoóde zamair loiyóre hoijja fosad goríbo fán ladde óile, Allah foriskar bábe hoódde, "واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن." Ó somosto maiyafuain ziíne tuáñr loi naformani goríbo de yíanor dhor ódde óile, Allah formadde lagatar tablet hoilam de unnun hábai saiba, gom óile bála hotá, gom no óile bebosta gorí diba. Te lorasora ke goré? Yá keén hoiyé de? Eén gorí gorí solibo. Keno? Zodi Allah hoódde ene tablet no hábai cúruttu lóti mara cúru no goris. Kiyá? Nobiye foriskar bábe hoódde, hoódde tuáñra sáhaba keram ókkolore eén gorí muntu bogore hoódde, "استوصوا بالنساء." Ó duniyar manúic ókkol, ó sáhaba keram ókkol, tuáñra bekkún miliyóre nosihot hásil goró bái. Tuáñra bekkún mili ki hásil goró? Nosihot hásil goró. Allar nobiye eén hoi baade sáhaba keram ókkolor muntun hoódde, hoóde, maiyafuain hoódde inore morotfuaindor beha cáittennattún foida gora giyé. Maiyafuaindor hondú foida gora giyé de bóle? Morotfuaindor beha cáittennattún. فإن المرأة خلقت من ضلع. Kiyóttun? Onor cáittennattú foida gora Allah hoódde, Allar nobiye hoódde. وإن أعوج شيء في الضلع أعلاه. Allar nobiye formadde, onor cáittennar bútore ziyán beha táke, yían uore táke. Ziyán beha táke, yían ki táke? Uore táke. Onor maiyafuaindore behattún foida goijjé né náki uzuttún foida goijjé bóli hoilam? Behattún. Behattún foida gorédde óile sob somoi Bormar maze bañcor tara bainta de monot foron. No mate, bañcor tara bainta de no na? Bañcor tara banibar somot maze, bañcor tara onor zettót maze giyé onor ki hoó de bandiba, bandibar somot maze ére bútor nita bañc uggúa zodi beha mikká táke de óile, bar bar gurai garai bainto saile bañc íba ek dhákottún bair ói za. Ói né ki no? Allaye hoó de behattún foida goijjé de unore, unore bañcor tara gul goitto saile mottor honó dhákottú ki zaiboi? Bair ói zaiboi. Mane bar bar neilto saibo, bar bar neilto saibo, bañc ze neilto saibo, ki goitto saibo? Neilto saibo. Kúb cúndor gorí gula tula ano bái, góror maze. Gula aní baade yó, onor ki hoó de, ei ya hodún neille hoó de babu gó óñt, ín tin bekkín loi di ya, loi toi di baade yó, cúndor gorí zettót maze boicce din na, alhamdulillah, añáttun beci kúci lage zamaiye hoó de. Kiyá kúci kiyólla gorér hoó de engori? Hoó de tuáñre hoós solloi di faijjé Allah dile, gom lagedde eriya. Ó mare, ki loi diyó de engori? Uggúa babu gón loi diyó de. En hoiyóre baba ki diyé? Nelai diyé. Ó ma, ibá loi diyé né ki engori kiyá gorér de ya? Thani mari dilo de ya. Nobiye hoódde maiyafuain jahannamot beci zaibó de yíanor haróne. Nauzubillah hoón. Zamaiye hodún hoctho gorí, dine din bór hoctho gorí 500 thiañ, kintu gari bára giyé guñça 100 thiañ, 400 thiañ, en gorí gorí zoma gorí gorí ore 4500 thiañ di babu góñth aní dilo de, onor 1200 thiañ di Yuro Sub Center aní dilo de, onor 1300 thiañ di ore sáti aní dilo de, seffer uan cót gorom lager hoi aní dilo de, yar baade zai ore bozoli gorom mun nodi thánda gún aní dilo de, yar baade thami hor baade bek fatin bole ki fatin tatin hoddin 1400 thiañ di aní di baade yó, to ki aní diyo de en hoódde óile, Allah hoódde fiça dhabol, úñciyar tábi kiyamotor maçor maze maiyafuain yíanor haróne beci jahannamot zaibo. Nauzubillah hoó na bái. Keén hoi fare? Góror maze boi boi ore teilla sita fari fari, hái hái, loi diyé de yíanor naformani goródde. Thera no naki uzu? Sairi yó. Thera no uzu? Etolla Allah hoódde therai goríbo. Ki goríbo? Therai goríbo. Therai goijjé de óile uzu goríbolla tablet hoba hoilam? Sówa. Sówa tablet hábai diba. Ke? Ar maiyafuaindóre uzu goitté sailé beki gorí cúrut tulóte sip di no félaiba. Nobiye yían hoi diyé, "فإن ذهبت تقيمه." Ó bañc zibá neeli zargói yó, engori táke, íba zodi onor ki goitté sádde óile, uzu goitté sádde óile, "كسرته", bañi di félaiba. Ki di félaiba? Bañi di félaiba. "فإن ذهبت تقيمه كسرته." Zodi uzu goitté sádde óile ki zaiboi? Matá na ki zaiboi? Bañi zaiboi. Abar ar nobiye hoódde, "وإن تركته لم يزل أعوج." Ar zodi ki goitté sádde óile beri di félaiye de óile yó behañta zaiboi. Ki zaiboi? Dehón na ki obosta? Uzu goitté sailé ki zaiboi bola? Bañi zaiboi. Uzu goitté sailé ki zaiboi? Rakí dile ki tái zaiboi? Mató na? Ín añí hoitam né ki nobiye hoódde? Uzu goitté sailé ki zaiboi? Rakí dile ki tái zaiboi? Te keén goríbo? Keén goríbo? No edor, no udor, dormiyan mein sodor bodor. Ye hai duniya. Iska naam hai duniya. Duniya yían eri, no edor, no udor, dormiyan mein sodor bodor. Ek din jhagda, ek din pyar. Ek din na hoijja dile, ar ek din ki diba? Ador goriba. Suar uggwá maijjé né ki, 20,000 bar nisiba. Ho házar bar? Matá na, ho házar bar nisiba de? 20,000 bar. Toóu maiyafua ekka gorí gom óibo. Íba loiyóre hoddin gom táile, abbar tera fán laile motor, abbar uggwá ki diba, tablet diba, abar gom ói zaiboi. Eén teén goitté goitté, thekrun thekrun goitté goitté, hoçé zaiboi? Koborot zaiboi. Iska naam hai duniya. Hono maiyafuain loiyóre, hono ki endilla cúndor gorí yóre zibon gorí faredde en no táibo. Ei maikor disturb óiye, taratari aiyó. Kessú óiye, ekkán suri giyé óiye. Allahu Akbar. Ki hoilam? Ó, maiyafuaindóre beci uzu goitté sailé ki zaiboi? Matá na, ki zaiboi? Beci onor uzu no gorí rakí dile ki tái zaiboi? Behañta zaiboi. Te keén gorí sala foribo? No matuwa. Ek din jhagda, ek din pyar. Ek din hoijja óile, ek din ador. Hé? Yián hoilam de ki, ekbar hoijja óile ho házar bar nisite hoilam de? 20,000 bar nisiba de. Allahu Akbar. Ó maa hala ókkol, naformani goródde maa hala ókkol, naformani goródde, naformani gorí óre ari fariba en mone goródde. Allar nobiye formadde, hottór saza sinta gorí son. Allar nobiye foriskar bacáye hoódde, tinnúa maincór bole nomaz Allar dorbarot kobul noó. Hoó manúic? Tinnúa. Dhoóñr gorí mato. Tinnúa maincór nomaz Allar dorbarot kobul noó. Gúri gúri táke bole nomaz ín kobul noó. Nobiye foriskar bacáye hoór. Allar nobiye formadde, ثلاثة لا تجاوز صلاتهم آذانهم. Musolmanor jamaat ól, tin kisimma manúic asé bóli, ze tin kisimor nomaz bóle Allar dorbarot kobul noó. Ene hadisor torjoma óilde, itarar nomaz bóle tarar han foijjonto no foóñse. Tinnúa manúic, ze tarar nomaz han foijjonto no foóñse. ثلاثة لا تجاوز صلاتهم آذانهم. Tarar nomaz tarar han foijjonto no foóñse. Tarar nomaz tarar han foijjonto no foóñsonor mani óilde, muhaddisine keram ókkole formadde, tarar nomaz bóle Allar dorbarot kobul noó. Ér bútottún ek nombor al abdul abik, yián ar moksód no. Dái giyé de gulam, hatta yarji'a. Zetodin foijjonto malik foijjonto aái no zagói, Allar dorbarot nomaz ki no? Kobul no. Dui nombor, yián hoó foredde, wamra'atun batat wa zawjuha alaiha sakhit. Ó cómosto maiyafuain, ze cómosto maiyafuain de uggúa rait háçaiyé, rait háçaiyé de asá, ze obostár maze fon naraz, zamai naraz, zamai narazor obostár maze rait háçadde maiyafua, ene nomaz fori faribó de, Allah bole e maiyafuar nomaz kobul korbe na. Tóile ó mahára ókkol, zamaire zalot de, fua sá hoggúa óigiyoi bóli, talak di no farer. Onor ki hoó de, tuñí gom no óile, duniyair maze oin hé ar agiyóre, zibon háraf ódde, zamaire hosto dodde mahára ókkol, monot rakíba, kiyamotor maçor maze tuáñr uore sáza zobordost asé. Thík né bethík? Hodún maiyafuain asé de zala né ki no zala? Ari no faitte, no faitte, no faitte, no faitte, no faitte, no faitte. Fidhdhor maze hoçé bazi giyói. Mató na, hoçé bazi giyói. Debalot bazi giyói, ar ari farer na? Di félaiye ek talak, dui talak, tin talak báiye na. Ki no farer de? إذا يئس الإنسان طال لسانه كسنور مغلوب يصول على الكرب. Bilai kuñroile faribó na? Mató na, bilai kuñroile faribó na? Tobe bilai loiyóre kuñroile hoijja dile bilaiye suar ekka marer naki beci marer? Ibá ki faribó de mare de, naki ari no fari mare de? Ari no fari mare de. Yá yó zamai zalaite zalaite ari no fariyóre talak di féle de, thík né bethík hon? Etolla onor góror songsar cúndor óibolla bóli ek nombor or maze cánti ówa foribó de hattún? Maiyafuattún. Kiyá? Maiyafuare morotfuaye saiyé de naki morotfuaye maiyafuare saiyé de? Saiyé de. Morotfuaye hare saiyé de? Ei hísabe hattú cánti ówa foribó de beci? Maiyafuattún. Kiyá? Tuáñre ador gorí biya goijjé de. Allah pak Porwardegar alom, añí za hoilam, hotá yián hoiyí deri. Allah añára fottek zonore za kessú hoilam, ín mozin amol gorí, górore thánda mataiye solai faribólla, miya bibir mozkane acek macukor moto, onor Mojnun Lailar moto goríyore, zibon háraiyore, duniyaittún cánti babe, kolimar sáte entekal ói, kobor azabottún hefazotot táki, Fulserat bijolir moton forai, kiyamotor maçor maze Allar dorbarot hisab kitab asanor sáte di, Allar dorbarottún rozamondi hásil gorí, Jonnatul Firdousor ala makam hásil gorí faribólla toufik dan gorouk, boro gorí hoi amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله.